Namanya capek nih. Habis jalan jauh ya, Pak Sarip. Awas. Pak. Hei. Wah, dia mah kagak kira-kira diminum terus. Ya. Ya. Ini milih nih. Lihat, lihat, lihat. Woi, Pak, lihat. Orang yang mabok tuh minum minuman yang berat. Air putih mabok. Waduh. Oh, matiin aja yang pacar bukunya. Saya takut. Takut? Soalnya apa? Takut sama giginya. Ih, gigi sih gak. Jangan bawa gigi. Ih, yang giginya kagak ada kesinggung. Gue baru nemuin kowe bini ada yang ngompreng begitu. Eh, lu beda mau pacaran lu? Mau ngasih tahu. Jangan begitu dong, Pak. Kok Nggak boleh marah? cemburu lah. Di dalam hal-hal komitmen yang istilahnya menjadi suatu problema, ya, ini jangan sampai Anda ini menjadi suatu prolog. Lu ngomong apa sih, Ki? Punya ngomong gue yang puyeng dengerin. Nah, di dalam prolog ini kita harus berdialog. Berdialog apa? Memang segala sesuatunya tergantung tukang cukur. Aliran itu bagaimana rambutan aja lebak. Nah, tapi di dalam ya suatu evaluasi, Ya, ya lah muka demek kenal evaluasi. Apa sih lu demek apa sih lu? Kayak cucian yang dimplok tau. F O F F F F F. Juara lah ngomong habis F U F U. Komitmennya ya menjadi suatu sandaran di dalam evaluasi ini adalah suatu prolog yang betul-betul mendalami suatu hal-hal. Dua. Lu ngomong apa sih? Koman, koman. Makan, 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 makan. Emang namanya Makanannya ini doang. Minuman ada lagi deh. Minuman ada lagi. Oh, ada. Ayo Minum, dong, minum apa? Itu. Ayo, ayo. Namanya siapa? Minum. Coba namanya dia. Namanya siapa? Zofren. Jofren, namanya. Zofren. Zof. Nama lu Zofren. Oh, not the die, the die. If wrong with story, blame. Kong, kong, kong. Namanya kong. Kong, kong. Engkau mah bahasa sono, Jerman. Jerman, Jerman. Nih makanan ini paling enak tuh. Mas. Lah, Duduknya di sini. Dia lagi honeymoon. Oh, ya. Sedang, on the door, nah. Bye. What's the topic time? Itu sudah kayak keturunan. Dah heboh ke hera hera. Makanya Mas. Ya. Saya itu sedang berulang tahun. Ah. Wah! La ilah kekuatan. Lananya gue budek apa? Ulang tahun. Wah, saya sedang ulang tahun yang ke-50 tahun. Oh, happy Selamat, birthday. Selamat. Thank you, thank you, thank you. Oh, Oke, berada cara. ah, selamat. Semoga arwahnya diterima. Panjang umur. Lupa. Barengan dong sama 50 tahun Indonesia. Waduh. Ini ya, 50 tahun Indonesia Justru sama. saya juga walaupun saya sudah tua begini tapi saya harus gagah perkasa. Oh, lahirnya bareng tahun berapa tuh? 45. 45 lahirnya, masa 50 tahun 50 jadinya udah. Muncrat. Bagus. Waduh. Iya. Semua ini makan berapa semua? Hah? Semua jumlah makan berapa? Besok kedodoran nih. Besok kedodoran. Oh, boy, goblok banget. Ngapa sih? Makan apa 200.000? Hah? Beres gua yang bayar. Sini, berani. Amplop kosong dong nih. Loh, kan jangan malu-maluin ya. Ini gua gadain pistol gua ini. Hah? Pistol gua gade, Bang. Jangan sampai malu teman-teman gua. Itu bayar harus bayar itu. Gua duit kagak ada ini pistol aja lu pegang. Bangke gua gade. Gua bang Ya, koboy bengek. Kok jarang mandi? Ini pakai aja, Bang. Lu mau gua gade, malu gade. Ki, Hah? Yes. aku nambah lagi ya. Oke, silakan. Makan ya. Ini makanannya ganti dong. Naruhnya di sini bener. Oh, iya salah, tolong. Makan. Makan. Lagi dong, ayo makan. lagi, Ini lagi, bener lagi. nih. Udah, pokoknya. Lu beres. Tenang aja. Gue ngehargain lu soalnya lu ulang tahun kan. Bener Iya. nggak? Gue sampai bawa pacar gue nih. Beres, beres. Kok yang lain nggak diundang-undang sih? Kenapa nggak diundang yang lain? Belum pernah datang. Oh. Wah. Aduh. Ayo makan. Ayo. Ayo, itu makan. Jangan malu-malu. Cuma ngebunuh Makan gua dong. ini, ngebunuh gua lu. Ulang tahunnya keberapa ente? Hah? Ulang tahunnya keberapa? Yang ke-50. 50 ya. Ini dimakan dong, Ki. Ya, silakan. Gimana? Ayo, kita Masa ini dikasih nih, makan? ini lo makan. Waduh, ulang tahun yang ke-50. Masih muda ya. Oh, Lihat aja. Cuma gigi aja yang hilang. Soal gigi dulu di perjuangan. Waduh. Bertempur ya? Kenapa? Hah? Bertempur sampai Ini. kehilangan gigi. Ngusruk. Kirain kena. Ngusruk. Iya. Dia kena tembok gigi gua habis. Gesek. Gara-garanya diapain tuh? Apa dikejar Belanda apa gimana? Dulu. Iya. Ya, Masa musruk kagak punya bedil emangnya? ada. Bedil. Apa? Yang punya tekdung, tekdung. Itu bukannya bedil, tambur. Bunyinya tekdung. Nah, duduk masjid. Waduh, saudara tidak tahu perjuangan dulu tahun dulu ya, 65. Nah, masa minum ginian aja teler sih. Emang apa? Itu ngomongnya barusan gitu-gitu. Ya biarin. Gua makan-makan gua minum gua. Ya makan gue ya, Ki. ya. Ini makan. Gigi begitu ngilernya jelek ya. Kalau Bukan ngiler gua lagi minum lu ngomong. ah. ngiler, kita ngiler bisa nganyut deket dia. Bagaimana? Pokoknya kita nyanyi aja rayakan dia ulang tahun, begitu aja. Oh. Bisa Gimana? nyanyi nggak? Pacar kamu, aku kecewa tidak? Waduh, hebat sekali. Lagu dong nyanyi-nyanyi sukanya Nyanyi, apa? Nyanyi dong, nyanyi aja dong. Coba ulang tahun. Happy birthday to you. Yeah. Fine, fine. Fine. Pak. Boleh aku sambut? Thank you, thank you. Wah, wah ngomongnya mancrot. Di sono kemarin muncratnya nyampe juga. Oh boy, baca tuh jengkol. Ini apa sih? One hoi, basoi mai koi song song saradi hajau. Cingkong lu mau ngomong. Hong, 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 lu ngomong. Jadi mau minum apa lagi sini? Silakan minum saja, apa adanya. Kita pesta pora. Boleh Iya. tambah? Silakan. Boleh. Tambah. Ruangan bagaimana? Oh, udah beres. Oh, jadi Tambah dong, tambah dong. Boleh. Mau minum apa juga di sini ada? Kalau memang aku sudah sering, Ya. aku bangga punya kamu seperti kamu. Membiasakan aku makan dan pacar miskin. Itu kayak orang kedinginan gitu ya. Waduh. Saya dengan company, saya takutlah sama pelor. Dulu saya piara bini, baru 2 hari lah udah nelor. Bini telur. Biar aku jawab. Dulu saya jadi company. Jalan-jalan kota Serpong. Iya. Itu koboi nggak punya bini. Saya lihat giginya ompong. Dulu saya teken company, jalan-jalan ke kagak langgar. Ya gigi gua tonggar, apa lagi lu? Hei kawan-kawan, Ada apa? kok sepi amat ini koboi? Mana lagi nih kayak yang lain? Belum ngumpul. Hah? Belum ngumpul, Kong. Kayak engkong. Abang apaan, Bang? Lihat, Bang. Saya mau digarot, Bang. Alah, Pak Kicu. Pak Sarip, Pak Sarip. Bang, Pak Sarip, Pak Sarip. Gimana sih? Tenang Pak Sarip. Cuman gara-gara gigi atu aja marah. Jangan panggil dengan ompong dong. Kamu siapa? Engkong. Apa dong? Om. Iya, Om, Ompong Om. sama. Buset, om. Om Sarip. Oh, Sarip orang mana? Oh, no, dengan dia. Hei, kawan-kawan sekalian. Ini koboi menebang kayu. Tadi ngalah-ngalahin kuda, tolol. Kuda dikalah-kalahin. Kuda siapa yang hilang? Pokoknya ada kuda jalan nih, tangkapnya kuda siapa kek? Itu dia dimaling kuda ini ngomong-ngomong. Ada apa? Ada apa? Tunggu, saya dulu, saya. Apa? Oh, itu ada keluar itu. Eh, Minum dulu Pak Sarip. Waduh, romanya capek nih. Habis jalan jauh ya, Pak Sarip. Awas. Pak, hei. Wah, dia mah kagak kira-kira diminum terus. Ya. Ya. Ini milih nih. Lihat, Boy, Pak, lihat. orang yang mabok tuh ini minuman yang berat. Air putih mabok. Waduh. Jangan berantem. Pak Sarip, jangan berkelahi di sini dong. Aduh, mabok begitu aja juga. Tenang. Biarin aja. Tenang, gua nggak takut sama dia. Siapa dia? Dia belum tahu gua siapa. Siapa? Ah, gua juga bingung siapa gua. Ini ada apa? Ada apa kemana? Ada? Ada pengumuman. Pengumuman. Negara kita akan diserang kepada negara yang lain. Ah, wah. Yang betul. Yang benar. Datang surat kemarin. Apa bunyinya? Sepucuk rencana. Eh? Sepucuk. Ada sepucuk. Lu kalau ngomong baca naskah apa, Pong? Rencana ada pucuknya. Suatu rencana kali. Masa sepucuk? Terus. Sepucuk surat. Sepucuk surat. Negara kita akan diserang musuh dari tempat lain. Oh, Harus ada pembersihan senjata-senjata semua. Pemeriksaan jadinya. Hah, nggak percaya. Lah iya, saya nanya jadi pemeriksaan. Koboi ada yang ampek begini. Ya sebagai Sarip harus diperiksa senjatanya. Nah. Negara ini yang tertua siapa tahu? Siapa yang tua? Lihat aja siapa yang tua. Jadi senjata harus diperiksa. Harus diperiksa. Periksa, periksa, boleh. Coba, lihat. Ya. Coba lihat. Saya nggak bawa, Om. Oh, ya bawa. Coba lihat. Coba. Coba. Senjata. Ya. Senjata. Ada. Mana? Warir, ini lu ada penyerangan nih. Senjata. Senjata cepetan. Gimana sih persiapan ntar kalau ada musuh? Waduh. Eh, coba. Ada. Ada. Mana senjatanya? Cepetan, Senjata cepetan. cepetan kasih. Cepetan, Gimana sih? cepetan, cepetan. Tembak, Om, tembak kalau kagak dikasih. Wah, pokoknya nggak punya senjata nih Pak Sarip, nggak punya senjata dia. Tadi kayaknya bawa Mana dia. senjatanya? Ya. Bawa tadi dia. Mana? Hei, tahu nggak? Senjata lu mana? Hukuman koboi sini apabila senjatanya hilang harus ada hukuman. Loncat di 100 kali. Hah, loh. Loncat 100 kali. Nah, itulah makanya harus Coba, disiplin. Coba. Punya senjata. Hukuman berat 100 kali loncat. Coba. Tangan kiri.